Arizichi bi gariti shɛli ka di maha, dini ka yili yiindi daa bɔhi ni ya ka a be ka m bɔri a shee. Arizichi yɛtɔɣa n-daa bala, ka yɛtɔɣ bihi. Balee nir yi dii kani ka che fali, lala saha maa ka pakoya ni kpibisi niŋdi wahala. Daŋ maa ni bɔri ni bɛ ʒini fali zuɣu maa, a ni nya ka bɛ naan yɛra ni dɔɣiri kpɛm ku naa daŋ ni, so yi kani so n-zaana. Lala ŋɔ zuɣu daa che ka piɛhinli, abɔrimahim, looya gbaɣinli, Mister Ibu, ni Changona daa nyɛ daan yini ka baa n-dɔɣi ka bua lɛli. Amaa bɛ dɔɣiri kpɛm daa lee nyɛ Changona ka o mali buni pam. Di daa bi yuui ka Changona kani ka o fali piribu yiɣisi duŋ o tuzɔbihi la sunsuuni. Ban pirim bɛ ba fali zuɣu zabi ku tabi la, zino n-yɛn ti di fali maa ka ban lahi kani gba. Chɛ ka ti nya duŋ ŋɔ ni daa ti yiɣisi shɛm bɛ sunsuuni. Sinii maa ka ti boli fali piribu. Di bi tu ni yi tɛhiri binshɛɣu ka di ka hankali. Di tu ni yi tɛhi shɛli ka di tum. Garinga. To n zuya zaa yi yɛn kpuɣi liɣiri adaka dibaanu na ni naɣ gɔriti. Gbaai ya fo ni naɣ gɔriti. Ka yɛn chɛ ka paɣa ŋɔ paɣa ŋɔ a ban kuli bɛ ti bɛ Iran kaman bɛ yinsi bɛ nyɛ daba ka bɛ kuli hankali ka nimaani. So n kani ni tooi di hali fali maa kobo jɛnjɛ naɣizu ni di diri ni pirigu o nɛma zali di zaashee. Binshɛɣu n kani diri kpukpaligi walli a mi nya mini nɔŋ ŋɔ a dimli chɛma so n kani ŋɔ ni tooi kuma. Fali piribu. Di ku pirigili ya eh a ni ʒiya ŋɔ eh di tahi dee liɣiri maa adaka dibayi ka zaŋ dibayi zaŋ ti a ehe eh man ni nyɛ dee ninkurigu ŋɔ zaɣ yinga yi kpalim n sani ka ka taali n nyɛli. Kaman man naɣ yiri ku saɣi ka pɔhim ku ʒiɛra ka tipa pɔhim maa ni ʒiɛra maa ka saa kpuɣi gabiri kunna ka tipa maa lan tom ka ka ʒi taŋkpaɣu nti ŋme o bum o ni ŋme maa sacha ka noo tam ka jia maa injin maa lan lɔɔki bɛ zaa ŋun ŋun miri o ka ʒiya ka injin maa saɣim loori maa bi chana azaaba maa m-bala. Fali piribu. N ka bɔra. Oi, kpabiya di ka n bɔra. Garinga, nyini n gbubi tingaasi ka nyaɣi dantani ka pa gahinga. Yaɣa ma li chana. Eh, doo n-nyɛ ma. Kpabiya di ka n bɔra. Naani ŋɔ bo. Yɛn ku o. N ku o, n ku n yidana. Kpabiya di bɔ zuɣu. Ni o yɛn ku o ma ka nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Wai! Garinga a yɛn ni doo n-nyɛ a ka mali shɛli li ti niriba to sɔŋ a liri liri kula n liri. Ka zuliya yɛhaya sani mi nyɛ a ka naa garigi dundɔŋ ŋɔ ka garigi kula n yi. Vɔri a muro sani mi nyɛ a ka naa garigi dundɔŋ ka garigi kula n yi. Fali piribu. Garinga! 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 A kpɛma nini. A nyɛ zuŋɔ n yi taha zuɣu ka a lahi zani. Bɛ ti kandi dɔɣiri kpamba bɛn yihi mi. Hai! Garinga! Hai! Zamam zamam beni. Garinga a ŋma shili. Garinga a ŋma shili. M bi ti ma sabali. Sinii din mali hankali m-bɔŋɔ, fali piribu, yulimili, ka di gahim kpɛrikpɛritiba kaman piɛhinli, looya gbaɣinli, abɔrimahim, Mister Ibu, Changɔna, Kamonaa, Kuusa, Naba Wura, Sharifatu Yisa ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni, fali piribu. A ni nyɛla a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa bɛn nyɛ Yam Production, Tamale bolli paagi kurili geetuu shee ŋɔ. Sinii maa ka ti boli fali piribu. Di leela zɔn sabila ni zɔn ʒɛhi duŋ bi waara. Adaka bila, adaka bila yisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣam ni kpɛma. Adaka bila, adaka bila yisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣam ni kpɛma. Adaka bila, adaka bila yisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣam ni kpɛma. To ka sokam su ku yiɣisila adaka bila zuɣu. Ami bombe adaka bil puuni. Sokam ŋmirimi cho adaka bil ŋɔ. Ami ashili dini m-be di puuni. Adaka bil ŋɔ din wurim shɛba dabbiya. Adaka bil ŋɔ ni tuɣili shɛba. Adaka bil la yiɣiya ka firi. Afuwa. Zuɣu ti karachinim maa bi daŋ kanna ka vɔɣa ʒiya yɛri a koliga. Afuwa. Afuwa. A safari ka bi mooni maa. Saa maa n di niŋ ka o beni maa, ka karachinima maa bi daŋla kandina. Adakabili ŋɔ maa, m be na a yim din ni. M be ni m bi bɔra din ni. Yiŋɔ, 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 ti di, ti Dagbaŋ ŋɔ maa, di malila binshɛɣu. Ee, yi ku ʒeya ni tɔhirila adaashi bee adaashi, di nyaaŋa faan ti yɛn nyɛ li. Ka ni adakabili ŋuna. Adakabili ni chaɣisiri na yiŋɔ tiŋgbani n-liri yiŋɔ paɣ shɛb daashiya n-ku tooi kali ba. Hal di laɣim lala paɣ maa zara kpe, a ku tooi kali ba. Nyama adakabili maa yaa, chɛ ka n wahiri daanfaani. Bɛ ku lan ti a la buku, ka a yo buku maa kpalambili pihinu. Bakɔi kam a malila kpalaŋkɔbiga ka a niŋ, kpalaŋkɔbishii ka a niŋ, di bi chani so pɔŋ ni, di chanila a pɔŋ ni. Adaka maa bɛ ni bɔri saafia dibata n-kpari li, ka adaka maa be yili shɛli, ka saafia maa lan, saafia ŋɔ ŋɔ lan bela yili ŋɔ, ka lala ka bɛ woli woli li zaŋ ti saafia dibata. Hal ninvuɣ yino yi kana ti kpari adaka ŋɔ ka niriba ata ŋɔ Afua, kana ti m bi bɔri ni a karimla adakabili maa yɛtɔɣa. M bi bɔri ni a karimla din nyɛ shɛm. N daa yɛn bɔ adaka bi liɣiri ka n daa zaŋ bɔ a. Ni bɔri ni a baŋ shɛm, shɛb buɣiri buku bihi m-be yiŋɔ ni bɛ sabirila bɛ a susu bee bɛ a daa su a bɛ a daa su. Ban niŋ ban fɔɔra niriba. Bɛ booni bɛ bipuɣimbila so di di kusa bɛ kusa bɛ foomi. BBC, BBC bɛ foomi. Nya a nya adakabili ŋɔ a ti ku bɔri laɣiri. Bɛ foomi. Bɛ kuli n sabisabila la ka di nyaaŋa ka ka a ti chaŋ bɛ ni be dubu shɛli ni maa ka bɛ zo. Bɛ kuli bi zo Siman jirambisa ŋɔ ni. Man ŋun bɔrimi ni a baŋ yaa bɛ ba piri garimpu. A nya adakabili ŋɔ maa, a yi bɔrima nyin bɔmi adakabila. M pala ŋun yɛn chɛ adakabili zuŋɔ, m pala ŋun yɛn chɛ adakabili biɛɣuni. Biɛhigu ne ka zaŋ kpalaŋ bili chiiri kɔbiga, kpalaŋ pihinu. One Ghana cedi n zaŋ tiba din tooi duɣi mi adakabili maa ka yɛli di ti laɣim ka n bɔri laɣa paŋ na ka bi paŋ ma n jɛfiri ayi. Afua, nyin suma bee ma, nyin suma bee man sua? Wei, bɔhigu ka a bɔhi ŋɔ, a su niri ka bi dihir o, yi zaa sula taba. Di zuɣu ma mini a biɛhigu maa ti kpalim sula taba ka be yi. Din nyɛ dini? A kpalaŋ pihinu tariga bɔ n-lan beni? Wula n-nyɛ kpalaŋ pihinu tariga? A ku ti ma kpalaŋ pihinu ʒiɛri liɣiri bɔ ka di yɛn tooi da? Kpalaŋ pihinu hal a maŋ zim gba zahim zuɣu di lan ka daa ni. Afua. Naawuni zuɣu ka n Chɛli a suhu ni viɛnyɛliŋga chikima tam. Aw bɛ bɛ o. Yaa chikima tam. Bihi ba piri garimpo. Bihi ba piri garimpo. Bihi ba piri garimpo. Haifa! Haifa! M bi bɔri m mini a yɛtɔɣ wɔɣila. A ni chɛ ma ni adakabila ka a chɛ ma ni adakabila. A mi ku chɛ ma ni adakabila ka a be a biɛhigu yili ŋɔ, ka n gba be m biɛhigu yili ŋɔ. Ti zaa Ka mali nyɛ ŋun yiŋa. Ka nyɛ ŋun yiŋa. Ai, ka ŋɔ mi? A nyɛ ŋun yiŋa, ŋun mi ka a bɔra. Man mini a zaa n-kpalim su yili ŋɔ. Din nyɛ dini? Hali maa su A yili ŋɔ. sankɔɣu bee a tampuɣili m mɛri yili ŋɔ. N dihi ba ya. Ka a daa sɔrila piɛto bilifu. Eh, eh, ka mi ti ka a ti A nyirifo bilifu ŋɔ din nyɛli zuŋɔ zuŋɔ nyirifo bilifu ŋɔ n-daa nyɛli. Bɛ kara, hee, chɛ ka maa ka. M bɔri ni m baŋsa ka a baŋ ni a mɛri yili maa, a daa mɛri li mi. Bi shɛba a ni daa ka ka ti mali la, bɛ zuɣu ka a daa mɛri li maa. Balim ma ŋun daa pun be dunia n-sɔri a nyirivɔ bila, piɛtɔ bila. Lala bihi maa n-su yili ŋɔ, bɛ zuɣu ka n gba mi be yili ŋɔ. To m bi lahi bɔri adakabili maa. Wei, bɔmi Yɛm bi adakabila. lahi bɔri li. Aba, yɛli ni a M bi bɔri lahi bɔri li. Ai. Yɛli ni a bɔri adakabila, dama yaa nyama a bɔri adakabila m-be di ni. A je adakabila, kpakpabila, kpakpabila, kɔi. Di so bɔnzali. Bɔnzali ni daa chaŋ ti paŋ na ka a paŋ liɣiri maa, a daa yoya, bɛ daa bi yihi ma mi zali yiŋ. A ni daa paŋ na ka pa gɔra ka a daa zaŋ chaŋ lahi. Bukaata bɔ a daa zaŋ li ku. Afua. Ee, wato din ka A yɛn laɣim nyɛ niɛm. ma maa, n yi shina, Di a ka ni pili laɣim soobu. piɛliga. Yɛn yi pila, n shina, a ni pili soobu. Oi, to ti ti be ti karachi maa yɛn ni soobu maa viɛli pam, ni o daa n-ʒili na ka ti dali. Soobu ŋuna. Garim, garim, garim. Eh? Garite. N garite ya. Adakabili garite a kpɛ maa duu ka n kpɛ n ku mi ni asiba bini ŋɔ nyɛ a yisa zali maa to zuŋɔ mi ŋuna a noli biɛhigu di bɛ n to. Nyɛma shɛli la afuwa afuwa lamina lamina jimsi ŋɔ lamina lamina ni yɛli ba yaa. Adakabili ni sabiri ku sabi. Na chahi chahi zuɣu garima kamna. Ai kuli man ku bɔra jimjim. Kamna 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 kamna. A yaa niŋ shɛm ŋɔ maa di ka ni. Eh, chɛli ka. Asiba kam shɛŋa ku chɛ ka n tahira ka n nyɔɣu Chɛ chɛli garima garima di la ko n yɛri de yɛltɔɣa shɛŋa ha garima. Kpɛmna kpɛmna. Okay. Kpɛmna. Diba bɛni. Diba. Nuwula a gbɛri mi. Yaɣa zani yɛn bɔhili to. Yaɣa ma shɛm. N ba n bela duu ka o ka ti chɛbisi ma ni o yɛn chaŋla adakabili ni ni n zaŋ gari suuna yili. Ya kpɛ ti kpɔŋ bindirigu ti ma. N ba o bi duɣi o ni chaŋ ka n puhi ʒɛri laɣari yɛli ni o ka laɣari ni o yɛn chaŋ mi ni o chaŋ ha kapitana ni o ʒi bindirigu mali. N yisa mali ha ti ʒi bindirigu mali ma na. Ee nyama. Nyene. Ka nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ee a mini a ma yi che yili ŋɔ. Ai. Yi che yili ŋɔ. N ba yɛtɔɣa bɔɣa yɛ shɛm maa. Ee a ka yɛtɔɣa ka n yɛli maa a mini o ka yɛ yili ŋɔ ko to bɛ ti yi yisa mali ha ti duɣu bindira n-kpɛri na ti to. N ba di yɛn nyɛla yaa n ma yɛn chaŋ yili ŋɔ dama yili ŋɔ ŋɔ man ba yiŋ bala. Ee a ka ya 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 kul ka ho ka do sa. Muna ku ke yili ŋɔ. A ti tini daa kahi nɛma yili ŋɔ kum ni wuma kum ni wuma. Mari. Ka naɣila ʒiri. Nuwula. Oi. Ama ba. Ah. Kami a a a ka yɛ yili ŋɔ. N bala bɔli. Nuwula yaa chaŋ. Eh? Chaŋla adakabili. Adaka bɔ ni? Adakabili mintin maa ni ka n chaŋ. Ka zaŋ chaŋ suuna ni. To a nya adaka maa ni ʒi ti yɛtɔɣa shɛŋa la bee bɔ? Adaka maa ni ʒi ti yɛtɔɣa shɛŋa la m-bala. Nyama di bi cheri ko yili chandi adaka. Di bi cheri suuna yi chandi. Di bi cheri amiliya yi chandi. Boli tahila adaka yili maa ʒi di mɔɣili maa. To di zuɣu yaa. N ŋɔya n baaji. Ka kuli adaka yili maa yaa. Ma ka n kɔŋko m be di puuni maa. Paɣaba laɣingu n-nyɛli. Ka bɛ yɛn ni ti kpa adakabili ŋɔ maa ni di yɛn sɔŋ li. O pa n paɣaba m-bala. Man paɣa nyɛla nyini. N ba ŋun bi mi ni o dabi tabi be adakabili maa ni. Adakabili ŋɔ ni zuɣu hali man maŋmaŋa mani man suhu gali pam ma yɛn kpɛli mi ka ʒi. Nyina na kuli bi sɔŋ ma ŋɔ di bɛ ma wuli. Mbachi. Tia. Man ni ku yɛla biɛɣu ka nya sɔŋ ma hankali tiŋa ka nya adakabili daanfaani ka a ku bi bɔri ni a wum ma. Nyama adakabili maa yaa a ku tɔhira yuun muni ka i yɛn kpaali. Man ni mali niya shɛli ka daari laɣiri niŋdi dinni n ku suhili ni a ni ti kpaagi adakabili ŋɔ ka n ku yi di laɣiri na ti da yɛlo yɛlo ka a duhiri li. Ka a duhira. N ba ni ku Nyama yɛn chaŋ pumpɔŋɔ shɛli ka a yɛlo zaŋ yɛlo n ku nya binshɛɣu kam tamali a kpe a lan da tɛzi a bi yɛn nya laɣiri shee yɛlo yɛlo a ni ʒiya bi niŋdi shɛli ŋɔ a ku duhiri yɛlo yɛlo maa di naan ku di naan ku li ti ti da. N yɛla mi yaa yɛlo yɛlo zuɣu ka kum kuri ma biɛɣu ni yɛn bi di ka a yin chaŋ na ti tɔhi adakabili na n ti da yɛlo yɛlo yuun muni. N mi ti kan diri maa di saha pa duhiri a yɛlo yɛlo ŋɔ biɛɣu kam ti pa ku yɛn larila yili maa ka dira ka nyura. A daa shi laasabu n-nyɛli. Man ku tooi ti yɛli yee, n ku tooi je kum ha ni ti niŋ yuuni ka a naan vaai yɛlo yɛlo liɣi na ni ti. Ka n ba chi, bɛ ku duɣila n ni ka n kuna, ka a mi ti lan duɣiri n ni, chaɣ man kpe duu. Oo, wai, man yili ŋɔ na yi kpe yili ŋɔ ni duu kpɛbu wala. A ni bɔŋɔ ka a niŋ ma? Bɛ pun duɣili la kpe ha, ka a zaŋ kana manim bee dɔɣi ni manim maa. Ti mi yi ni Man chi ni bɔŋɔ ka a niŋdi ma? A. N ba ma ma ni ti ko chaŋ gba, n ma maa ko n yɛn chaŋ, dama man ba yiŋ bɔŋɔ, man ku tooi chaŋ shɛli. Wai, pa ba yiŋ bɔŋɔ, pa ba yiŋ bɔŋɔ. Ka a bia? Ka a bia? Ka a mi ma ko n yɛn bia. A ka n duɣu o duɣu. Chaŋ ya ni. A tooi la ʒe laɣiri ka o bi tɔhi. A tooi mi ʒe laɣiri ka o. Oo, a zaŋ li la sani chaŋ ti na adaka ni maa. Adakabila, adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣam ninkpɛma. Adakabila, adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣam ninkpɛma. Adakabila. Ko biya ka a ti paɣa ni jiŋla. Ai, n tim o mi. De ko kpaɣa maa, ʒɛbaagi ŋɔ maa kɔŋko n ku kpalim di ti kom. Ka yɛn yi o chaŋ gaagaa ni ti deei n tooi kom na, ka ti lee zaŋ deei m pahi. Nyɔni n kuni ŋɔ voli ha de gaagaa ni ko a yɛn ni o chaŋ ti tooi kom na. Ai ka taali n nyɛli. Di lee pa taali. O yi chaŋ ti tooi na. A kuna yili ŋɔ hali ni zuɣu a ni chaŋ ashibiti ti tooi kom na. Ashibiti mini la kom. Ka ti timdi bia gaagaa ni ha limi nyɔni n kuni ŋɔ voli ni nyaaŋa. A tahigu ŋɔ maa ka daa bia maa yɛn ʒimi ka n siɣiri kuliga. Ka ŋun lan kpuɣili bia na ka o ti siɣiri kuliga. Ma mi dee daŋ ŋmabo zuɣu n-chɛ ka so lan je ni o dɔɣi bia pii ti o daŋ, ka ti chanila yi shee suhiri bihi ŋɔ maa na. Ka daa ku suhimi na ni man ti jɛm li. Jɛmmo. Ma mi dabba gba yɛn jɛmdila bɛ paɣiba. Doo daa yi kpuɣi paɣa yaa, paɣa maa yɛn chani ti kabi dari na nti tiri o o bihi daanfaani zuɣu. A na mi nya ka doo kurigi ka di pala dee doo maa yɛn kpi ka chɛ paɣiba maa. Ma paɣiba zuɣu biɛɣu yɛtɔɣa n-chɛ ka bɛ kpiri ka chɛri ba maa, ka bɛ mali bihi maa diri anfaani. M be zabivila din suɣiri n yɛn yɛl a mi, ka dindee yi niŋ ka bia maa yɛn be yili ŋɔ ka ku chaŋ kuliga, ka paɣiba dabba mi jɛmdi bɛ paɣiba, din ŋuna nyin ni deei kuliga maa siɣiri. Mani, m ma Samata ŋun gbaai m ma. Vɔri Abukari ŋun gbaai m ma. Siŋla Achiri ŋun gbaai m ma. Tamale Dakpɛm Suŋ Naa ŋun gbaai m ma. Vutiŋla Yaabari ŋun gbaai m ma. Savelugu Naa Abukari ŋun gbaai m ma. Suɣulana Abilaa ŋun gbaai m ma. Banvumla Niidoo ŋun gbaai m ma. Kɔnaa Mahami ŋun gbaai m ma. Karina Asibili ŋun gbaai m ma. Mani ŋɔ ka n chaŋ kuligu ti tuhi ti ti m paɣa. Shee nyɛma n yɛla maa lee yɛn chaŋ kuligu maa bia maa a yi bɔri ni o chaŋ kuliga nyin chɛ ka a mini bia maa chaŋ bee ka a maŋmaŋ shɛli ti tooi kom maa na amaa a ka soli ni a chɛ ka bia maa kɔŋko chani gaagaani bɔi chɛ ka yin yɛri kpalim gahi ma yɛn bi shiri koma maa zuɣu yuŋ mi paaki a ni nya ka bia ŋɔ yi yuŋ to chɛ ka n yɛn yɛla bi yɛtɔɣ shɛli n yɛn yɛla bi yɛtɔɣ shɛli naawuni zuɣu ka bia maa ka binshɛɣu niŋ o mina bala yi ŋɔ tiŋgbɔŋ lihi ma viɛnyɛliŋga lihi ma viɛnyɛliŋga Ma bi shina mi, a yiŋ ka a nyɛ so maa, a kuna ma yino ka bɔri ka bɔri ni a nyɛ so nyɛ to yi labi a yiŋa nti beni. Ma bi yɛn chɛ ka m paɣa nyaŋ ma. Ya bihi maa paɣiba ni tooi nyaŋ amaa man ya yaɣa ni m paɣa nyaŋ ma. Bia maa ŋun di a daanshee kam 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 dilan tim o kuliga. Di nyɛ a mi o n-chaŋ n wumya. Amaa o ko n-chaŋ m bi ku saɣili. Pa dabili n-nyɛ o. Pa dabili n-nyɛ o. Man ni chaŋ, man chaŋ mi kuliga maa ni ko che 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 ku ka kuliga maa ni ka n chaŋ chaŋ gili hali man bi nya kom. Shɛli nyari n wum ma shɛm maa. Amaa bia ŋɔ maa yaa nyini ka raada a mi lo chaŋmi ti zaŋ a na a ba maa chaŋmi ti zaŋ a na ni man ti jɛmda eh lihimma viɛnyɛliŋga lihimma viɛnyɛliŋga a ba maa ku tooi chaŋ ti zaŋ a na ni man ti jɛmda kom maa yi bela haliya a ni chaŋ ti bɔri shee chɛma a bɛn za yili ŋɔ chɛma Di chaŋ nyini o yi yɛli bi ŋun naŋgban wari ka deei pɔi kɔhi noli ŋɔ n chaŋ kuli dini kpaŋ garawa ka a bɔri chaŋ kpaŋ a kɔra ʒi. N be zabivila naan zuɣu a mi ti ku niŋdi yɛtɔɣa shɛli kaman bi baŋdi soli. Ma ni di kuli liha a tiŋ ti do a zuɣusaa zipiligu ŋɔ ti zuɣu n-nyɛ li. Amaa man bɔɣiri ŋɔ maa di ya di saa gari ko garawa zuɣu bee ka lala? Ai zaŋ garawa maa ti a ba ka o chaŋ ti Bia maa ŋun lee ku chaŋ ti tooi kom maa na nyɛ kpaŋ garawa maa. Aisha mali garawa maa na. M baaba ka n chaŋ. To, ka a chaŋ bee ka a ba chaŋ? Din ʒe shɛm bala. Ee, n ŋɔ yaa paɣ gbirigu. Dagbamba ŋahirila bɛ ŋahi shɛli yaa ni pani bi puhiri o nyɛbira. Di di tumiya ka yɛn di paɣiri ma, amaa pani ni bi puhiri o nyɛbiri maa, dini n-chɛ ka a ti tɔɣi mani ŋɔ chaŋ kuliga. Hee, mani ŋɔ n-chaŋ kuliga. Zaŋ ka n tɔɣisi a, m ba Zavila. M ba Zavila. Oi, m ba. Ka a ba nyɛma, nyɛma yi. Ka a ni pirigi a namda ŋɔ maa, di soyi su ku kpɛra yili maa, ka di nyɛla man mini a mali taba chɛ ti zuɣu ka a pirigira a namda. Wula ka bɛ yɛn bɔra? Man ŋuna man mini paɣa zabili yaa, man bi zaŋ li niŋ asahi. Man bɔri paɣa zabili gari doo zabili. Man bɔri paɣa zabili n-gari doo zabili. Di zuɣu a lan yaag a nuu ka o chami ti paɣa nti sɔŋ tiŋa. A yi baŋ ni shee yɛn nya, nyin lan yaag maa doli. Ti lan yɛli ni bia maa o chaŋ kuliga ka n chɛ a ni dɔri m-pa nti sɔŋ tiŋgbani ni. Ka di baari maa kɔŋko ya ti lan yaag a yaa maa noli. Nyama a yaag a noli naɣila yaag a noli. Garimpo, a be ni ni daŋ yi kpe a na shɛm, a nya m paɣa ŋɔ maa ka a saha ka o lu shiigi. O kuli lula shiigi. Nyama ŋun ku lan ka saha ti ma. O ku kpɛna ka n yɛn shihi o. Adakabili yɛtɔɣa ka o yɛri. Adakabili yɛtɔɣa ka o yɛri ma. Yin daa chaŋ o bɔbu. Yin daa chaŋ o bɔbu. A nya o yiŋnim maa asarachi maa ti ni daa yo m-booli. Wula ka bɛ daa yɛli? Bɛ daa ni bɛ ku saɣi. Ka sheegi ŋɔ ka n di wahala yo asarachi ŋɔ ka di paai, ka sheegi ŋɔ zaŋ ma leegi adakabila, n-zaŋ ma niŋ adakabili ni. To m paɣ ŋɔ n-nyɛ bɛ gaaʒia. Ŋuni n-nyɛ bɛ o? Ŋuni n-nyɛ bɛ ma gaaʒia. O ma mi lan ko yɛlli m-bala. A mi lan ko yɛlli m-bala. A paɣ maa ni ku ka saha ti a shɛm yaa? Eh? M paɣ ŋɔ gba lala m-bala. Ŋun mi ku doya yuŋ nti ku mali yaa. A liɣiri maa bi paai. A liɣiri a ti laɣ shɛli maa di bi paagi. Ti bi yɛn deei lala liɣiri maa ka n kpuɣ o ka o yirigi neegi ka nyɛla adakabila. Amaa man yɛn shihi o ŋun o ko, o bi bɔri ni o saɣi naɣila m balim mɔmi. Ka nir yaa n-ta bini na ti lan balindi li. To lala m-bala. Ʒiɛmani shɛli din nyɛ ti ŋɔ maa. Garampo. To. Ŋɔ ni ŋun yaa di ka o yiŋ niŋ kom pili zaŋ chaŋ ti ti. To. N ku yɛn kpuɣila dɔɣu din simsi dɔɣu n ku bunkari o zaaha ka labi ti bo so. Woma, woma, zaŋ suɣil o. Chaɣ ti baŋ la ti yɛn doli so shɛli, eh? Chaɣ ti baŋ la ti yɛn doli so shɛli n-yihi ba din ni. Man ni nyɛ li shɛm zaɣazaɣa m-bala. Hush! Ai to, di zaa yila gomnanti maa sani, dama di ti mini ba zaa nyɛla yim. Ma di duuruwa n-shitali ka bɛ deei bɛ niŋdi ŋɔ maa. Ti mi mini ba ku tooi nyɛ yim, ti mali lana la bɛ mali lana. Yɛli. Ehe. Yɛli. Bɛ baŋ ni shijin nɛma, to bɛ kuri lana. Nyama, a nya ya, a bi niŋdi, o bi niŋdi binshɛɣu. Biɛɣu kam paɣa ŋɔ ni bɔhima ʒiɛri liɣiri yɛla, ashee o mila o ni niŋdi shɛm n-chani ti sabiri adakabili ŋɔ. Nyama ti bɔŋ so yɛn tuɣili ba. Bɛ zabi. Di ji zaa ni nyɛ shɛm. Di ji zaa ni nyɛ shɛm. Ka ka kpaŋ ti maŋa ka lahabali paai gomnanti maa yaa, o kansili. Di saɣi garampo chaɣ ti n-chaŋ. To chɛma, di ka taali. Ka paati din ka a daa vooti. Garampo. M paati gbambili maa ni mali shɛli vootiri maa di daa barigi ma. Aai, nyam ti ŋmara. A kuli ni chaŋ yɛn chandi na ti ʒini jɛri ʒiya bɔhibu a bɔhira. Bɛ bɔhi so ni paati din ka o daa vooti. A bini kuli pii n-wuhi n daa vooti dee paati shɛli ka yɔɣunim yaa ti nyama labiri ma kuɣa. Nyam ti ŋmara. Chima vaŋ la adakabili ŋɔ din na nyɛ ti m-bala. A nyɛ fa ŋɔ ma bi pun yɛn yaa ni ti adakabili ni di ku ku bukaata di mi yɛn kumi n-libigi niriba. Man yi damma maa ni chani o yɛn chama ni labi labi ka ti chani bee ti chani ti ʒiya ni zuri niriba nyaaŋa. Mɛri baŋli nyaaŋa zubu shee n vaabu dali ka n ʒi tahali n yi n ti vaai kanna n kuna ka a kɔŋ ŋa suubu ka baŋ ooi. A nyɛla mɔɣisibu a ni kuli bi tɔri ŋɔ ni muɣisi ma li. Dama ti ku chaŋ mini ti di pa kpalan kɔbiga ka a yɛn du lala kpalan kɔbisi ŋɔ. A buku maa n di kuli bi yaɣira. Fo ŋɔ ni ni so ku pali na lihiri a shɛm ŋɔ maa, ka a ti ku yɛn vaai ka di bi yaɣi la, di kɔŋko yɛla m-bɔbi pali. O ku lan ti ma kawana laɣa, o ku lan bahi, o ku lan ti ma ʒɛri laɣiri. Hal bihi ŋɔ mani bɛ yɛn tɔɣi shɛli polo mani, mani n-nyihira n-niŋdi yɛlli kam. Di zuɣu ka yurimi ka n chom maa ka di booi ma. Amaa Isha yɛn vaali o yɛlli kam zaa zili. Man mini o yaa, man pa ku yiri o yɛlli man paɣa ni tuui o mi, o zira o niŋ o bo ma, man ni niŋ o tɛtɛ shɛm, man bi lahi niŋdi o lala. Da amle maa dali maa man pun mi ni yɛ neen shɛli n maa zaa di kuli labimi. Ka daɣi. Chaɣatira shɛ tin na so yaaya shɛli chaɣatira yɛli. Nyini nyini on on gabima ka gba zaŋ le binkɔbigu ni gabima ni ka bia gba kpɛŋ ŋɔ di ma viɛnyɛla o bi tooi tɔri ni o tooi tɔri zaaha nyini yɛn ka a ti baŋsi o bee ka laa eh o bi tooi tɔra ni o tooi tɔri zaaha nyini yɛn ka a ti baŋsi a nyɛ i daadaka bini ŋɔ di ku ku bukaata domi yi ʒini maa amaana ka i laɣahiri maa ka liɣiri a in ku pili adaka maa ʒɛri liɣiri bi lahi saɣa yin ku pili adaka maa ʒɛri liɣiri bi lahi saɣa a ni daa bi deeri ma laɣa chɔɣingu kam a pa deeri ma nyama hali pumpɔŋ a boori yisilanchi ni she man dali a petoyi lahi cheegi she man dali amaa laa binyɛra maa zaa daa darili maa zuɣu. A nyɛ bin boli ma parinjɛni maa yaa eh? Pari pa wun boli nyɛli parinjɛni ni yɛn pili yɔŋɔ tinim ka bi boli parinjɛni ka sokam ŋun booni parinjɛni naan ti bolli parinjɛni maa man bi bɔri bin chɔɣu man bɔri parinjɛni zaɣ gbaɣinli a gba o pɔŋa ni ni shɛŋa yi tɔhiri maa di bɛ n ku ya bukaata ka di lan nyɛla amaana n nyɛli a gba o nyini to zuŋɔ ka yɛn baŋsa a bi lahi chaŋ a bi lahi chaŋ Bɛ lihimi garila domi nyɛma n change bilahi pandi duu ŋɔ n daa mi zaŋ coins kpalim pishi na n-sɔŋ ka lama ka di paya ka n paai bini kpalim piinu pisopɔin kpalim koba yɛn paai la m bini nyini a ni ku kpe adaka maa nyɛma ʒɛrila bilahi saɣiri coins mi bilahi dɔndi duu ŋɔ ni di daa chaŋ yaa yaa n chaŋ tɔri pupuri lara maa nyin tɔri pam pam maa a yi chaŋ nyini nyin vaami ŋɔ liɣiri maa ka yi zaŋ niŋ sara m bi lahi bɔra dinni pii maa n bɔri shɛli ka a pii ma bee ka a piigi adaka bila pii maa yidana a ba n da moto kia a ku tooi niŋ ka di zabi ma a bɛ bo a ku tooi niŋ ka di zabi ma a lahi waayiri bɛ kpɛ ŋɔ pa adaka bɛ ka o daa niŋdi n di o loori nim maa a bɛ bo tu daku din ka a ʒira a nyɛ yi ŋɔ paɣaba yi yaa yina kpa yi daa adaka bi shɛm maa naawuni zuɣu yɛma ban kpariya duri Adaka billa yisi ti zali Adaka billa poya ni din chɔɣim ninkpɛma N tali na zab. Adaka billa N tali na zab. Adaka billa yisi ti zali Adaka billa poya ni din chɔɣim ninkpɛma Ka a yuya la yaɣaya ni n diri na zab ni n diri dee. Man na sar maa ŋuni yaa parin ka n daa yi n kunna ka bi tima li. Aho to. Tala maa ŋuna yɛb yuli bala maa. Ti adaka bil maa ni ka n yɛn chaŋ maa. Ti yɛn chɛbisa. Eh, yaɣanima! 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 Zomiya n kuŋ na. Eh, dondira bulla ka a ku bɔri ni zaŋ n nangbani ŋɔ n saa zuɣu n yɛli ni laa adaka bil shɛli a niŋ ni ŋɔ maa n bi bɔrili bulla. Eh, ka a bi zɔri n suhu ka n doya n doya ni n vuhi ka a kana nti n a ti darigi n suhi n tima bia ti yo eh n tima ʒim doro n bi yaa ni a lan chaŋ dinni. N bɛ tali na zab. A yɛli ma ni n di lan chaŋ woo n chaŋ woo n yɛn chaŋla adaka bil maa. A bukaata ni mani. A bukaata ni mani. Biɛɣu ne ka a zaŋ ʒɛri liɣiri maa tima. Shee n bomi pahi n duɣi. Adaka bil maa mani n mi ni niŋdi shɛm n tɔhiri n da adaka bila. Ka di sa zuɣu ka a lihi ma dini. N di ku ti di bin wahala ŋɔ ka adaka ŋɔ yoobu biɛɣu ti ne ka a ma ni di chaŋ ni wula. Kara a le adaka bil maa to di zuɣu ni tooi saɣim ma a doo yili. Dama ni yɛn ni a a zaɣisi ni a ku yi dinni to mi lee kara. Ka laa di zuɣu ka a daa chaŋ mali a zo saawara. N yɛli ni pupuɣim baɣa la ka a ni hali yuŋ yi paagi a dooshee a dirila wahala n zuɣu maa. Ka eh a ku zaŋ ma a ni ku zaŋ ma n-taɣi adaka bila. To di pa taali a yi ti yɛn niŋli shɛm maa yɛn ni di saɣila vaabu bee o a mi yi dani n-nyɛ ma. Yo, to a ti ku je di liɣiri maa nyin kpaŋa maŋ ka a zaŋ na ti tima ka a zaŋ niŋ paɣa pahi a zuɣu ka a lan chaŋ ti ʒi a daadaka yɛltɔɣa shɛli lan kani nyin dee yi yaagi a noli yɛlima yɛltɔɣa shɛli ka n yi bi ŋmɛ a noli nyin bɔhim ma yi sira yi Yɛrɛ yɛrɛ ka a zaŋ ma na. Nyin ni kul tɔɣi yɛtɔɣ shɛli ti ni naai ŋɔ maa, di shikiri mini di yɛlim dibaani. N di tali Nazar, ka man kul tɔhi a daashee n-vaai ni ti ti a ni a bo paɣa pahi man ŋun ʒiya ŋɔ zuɣu man dom dira. Wai! A je alizanda? Ŋuni? Alizanda dini? Alizanda bɔɣa ti bi nya. Kulla ti ku puhiri jiŋli bɔri alizanda shɛli. N di Nazar, sokam yi puhi jiŋli bɔri alizanda, nyin nyin kpɛli li. N yɛl a mi ya, n dila n gbati ka yɛn nyɛ n yino. Man tɔhiri n tɔhibu, di zuɣu n vaai ti n vaabu da yi ti paai n chɛ ma ka n chaŋ, di kul chɛ ti la kpe ni nuu ŋmɛbu yim. M be na zabili niŋ ma zamba. Yaɣi n chaŋ ti vaagi m bini, amaa n vaai na ti taai ka a bo paɣa pahi n zuɣu. Wa ka gbara she. Ya gbara she. Nya to, ka gbara she. Eh, doo ni yi ku mali paɣa ka o paɣa maa bi wumdi o noli maa, to dini m-bɔŋɔ maa. Ka chɛ di yi ni nyɛ ninvuɣ so ŋun wumdi o yidan noli, man bi nya ka ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka di nyɛ taali. Ka a ku bɔri ni a doo yili maha, a ku deela a liɣiri maa n-zaŋ ti ma ka m bo m-pahi di taali. Eh, wai, a kpilim ma a noli yɛli ma, a ni labina paai ma. Chama. Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila poya ni din chɔɣam ni kpɛma Adakabila Taali di pa taali ni nyɛ taali paɣa pun bi kariti taali nyɛli so mi kama paɣa kiri pa taali ka so kari kiri nyɛ taali man dini maa nyɛla taali diɛma kuli maa yiŋa n bila n bɔra Zavina wula. Amaraba. N ŋɔ yaa n baachiri ninsali kpuɣirila paɣa na ni a suhuyubu ti zaani paɣa maa zuɣu bee paɣa maa suhuyubu ti zaani a zuɣu. A suhuyubu yɛn zaani paɣa maa zuɣu pa nyin kpuɣina. Man kpuɣina. Ka wula ka kom suhuyubu yɛn zaani. To suhuyubu ni zaani zuɣu maa nyɛmi mani m mala hali a yi chana a ba yiŋa ka yɛn naari chaŋ talahi nyɛ naari chaŋ amma yi chi gba ka yɛn naari chaŋ talahi nyɛ naari chaŋ domi tini n Dagban dabbihi tini min chaŋ buɣi baɣa ka a yiŋ chandi kiri ka a ka napɔŋ kani ka napɔŋ kani laa mi na kani maa chɛ ka paɣaba pam yira domi a tooi chaŋ ha ka bi ti diha mani yɛn di wahala bee pa mani ni mali a diɛma diɛma baaji maa gbubi diɛma diɛma baaji ni a daɣabila a daɣa a daɣa bila ka bi tohari liɣiri di pa paɣaba ŋɔ ni nyɛ so niŋ ya ŋɔ paɣaba ni nyɛ so niŋ zuɣu keena bakɔi kam ke yi lahi lahi laɣi shɛli shɛli liɣiri maa a yɛ ka bi lahi duɣuri shɛli ka di nyaɣa maaji bia maa ka bi yɛn niŋ niŋ dini ni paɣa yi ti ka ti daŋ kpibu ka bi nyɛ dab pala kuli yi kula labi nyɛ amiliya pala liɣiri. A dakabili maa ka n yiŋa n yiŋa dini n kuli ʒɛya n yiŋa dini n ʒɛya a dakabili maa ti bi yɛn deeli. Biɛri maa yaɣaya. N kpuɣi adaka ti tali liɣiri n bɔri na ka ti kana ti zaŋ adaka bili liɣiri n gbahi ma. Shɛba ti lihim di adaka bin ŋmaa kpɛrila adaka maa ni ki ka ti zaŋ adaka fiɣim fiɣim liɣiri maa bakɔi kam ka dɔɣi liɣiri maa niŋ dinni. M ba chira a di bɔhiri ma mi paɣa jurigu boli ku muɣisi ka n di tɔɣisa. To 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 chɛla boli muɣisi. M ba chiri m ba chiri lala paɣaba laɣingu maa ti ni ʒiindi maa di sɔŋdi ti mi. Domi ti yi ʒini lala, a ni nya kobo ka a zaŋ ti bahi, di ka laɣ nyɔri, di ka laɣ nyɔri. Nyini yɛn laɣisiri a bini niŋda, ka di saha maa paagi ka bɛ yoogi. A laɣ shɛli a ni ku zaŋ niŋ maa, amaa a mi la a laɣiri ka a lala laɣiri maa noo ka a yɛn yihi m-baachiri n-di zag viɛla. N yi yihi li na, di ku datira taai. A kɔrimi? Ka a bi kɔra. Ka a na mi da pa tiri zaŋ kpalaŋ ti ma? Nyama o yuwa kariba. O yuwa kariba pam. A nyɛ dabba ni yaa. A nyɛ dabba ni nyina achiri. Bɛ kali yaŋɔ dabba ka bɛ niŋ a number 1 ka m paya 2. A da kabila. M ba chiri. A pahila o zuɣu. N ŋɔya a shikuru tuhi liɣiri. Yina kuli bi tuhi liɣiri da tarata nim ti ti ŋɔ ka di bɛ ti wula ka a kuli tuhi a kobo kobo. A da ka ti tali liɣiri ka ti ni zaŋ bɔnya maa na. Ka ti kpuɣi adaka bili liɣiri ni a tuhi kobo kobo nti dali nti da tarata ti o. Eh? Ai, n ŋɔya ya kuli maa yiŋa. M ba zaa, a shiri yɛn niŋ chɛma. Chɛma. taali n ba zaa piligimi n zipiligu n tima ka n lee chaŋ Eh, di saɣaya chɛla zaŋ n zipiligu eh chɛla di saɣa ye zaŋ baaji maa kpɛhi Bee kpɛhi eh zaŋ kpɛhi ye mama yɛn na zaŋ kpɛhi di lan chaŋ zaŋ kpɛhi kpɛhi ti bɛni n mi ni niŋ shɛli piɛli a ya ban baaji zaŋ baaji ni kpɛhi yɛn mi ni ye kiri kpɛ duu ŋɔ ni piɛli ti a bi mi ma a bi mi ma mari ka yɛn zaŋ niŋ ni maa ŋmaa yi ma yɛn ka ti ŋmaa yi yɛn mi ni yɛn niŋ shɛm din kama lee baŋ ka yɛra ŋɔ maa man pun baŋla ni yɛn niŋ a shɛm ka yɛri ŋɔ maa baa ŋɔ n ba zaa n ba zaa wa baaji ŋɔ kulima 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 yɛma mari ŋɔ kuli eh kulima yɛma ma ti tɔɣisi ma n ba zaa aba yɛri maa yi tɔɣisi ya n ba zaa wa zaa kulima eh zaa ka wuna wa yi tɔɣisi zalima ka yɛ yi zalima tɔɣisi eh zalima yi tɔɣisi ai n waya n ba eh eh chɛla chɛla wa mi bi shɛli nyɛma a a a nyɛ ma chese biɛli na da ye ma ka o bɛ pietro ma eh o di pietro ka a ti ma a ti wai n ba chiri din ni ti ti yiŋ o kolimo milimo naban milimo milimo Joie. Ni ni nya. Oi. Wa, awo ya. Sans faire. Ye to shele mpama. M ka zwe yango. Zwe. Tjan ku pa. Mpa nzo. No, kan lu ya tuna. Sa wa ka tinya tinya ba shi. Mpa ya. Njan ti pele ye to shele na da kabla. A mi a to mi. Na da kabla. Ko zaŋ bin na zulo so kan yiro yɛ ti je yiro yɛ ti je den ti ʒiɛ tɔɣa shɛli kpɛna yiro ŋɔ pa yɛtɔɣa bila n nyɛli mɛ di mo ni zaŋ chaŋ ŋɔ ni boli kpɛla ti ni o saa wara ka ti nyɛ nyaa wula ka ti yɛn gbaali wa adakolo maa di yɛla hali di yɛ zaɣ titali Dina so wa. Dina so din yɛ Ni adakabila. Ka yɛn bɔhi nyɛ wula ka a mini De. Naawuni zom ti na m-bɔ. Amin. Naawuni yɛligi maa kabiri. Naawuni chaɣ a chiyaama fiɛli gari a dunia. A nyɛ ya adakabili ŋɔ maa. Zam pɔi. Kabiri maa yaɣiri bee ka Naawuni yɛligi Ma a du maŋa ka n suhi taa maa. N ni a du maŋa bala a yɛmi nyɛla yɛn bɔhi n yɛli n doli luɣu shɛli di ti yɛli ka n kara lahi pali yaɣiri yɛligi bee Din ŋuna a yi ti kpi m bala maa. N yi ti kpi. A ti kpi. Amaa ni na bi kpi. A na bi kpi ŋɔ ŋuna a nuu na kala a tuwa maa. A nyɛ adakabili maa n baa chɛ. Oi! Ni yɛn zaŋ a ʒili kpe ni n kala adakabili daanfaani wa. Nyimma maa a ti ni ti kɔhi a yili ŋɔ chaŋ ti kpe di di laɣiŋ maa ni. Ai! Cha! Adakabili mali anfaani pam. N ti ŋuni. N ti ban bɛ dinni maa. A nyɛ ya chɛm shishɛɣu adakabihi ka paɣaba maa ku tɔhi n nyɛ yee di nyaanga ŋɔ maa zaa. A gba a lahi ʒi joo ka a diri adakabili n yi so sani maa yiŋɔ sokam daa su o kula joo ka a diri yaa Musa adakabili ni ka o ku kpaai n chaŋ ti pili o daabiligu shɛli ni ka yin paɣa ti kpe adakabili ni ka a ni a paɣa n kpe a wula be biɛɣuni tini mo zaa ni ʒi o tini n bela dinni adakabili n gba tɔhilimi na dapolo tɔliga dapolo tɔliga di kpali mam ni tooi tankpaɣu nyi bi maa mi ko ni aba di so biɛla wula ka yɛn chaŋ ti doli to yɛŋɔ pɔi ka maa naami yɛma ŋuna nira di daa dii bi galisi mi din daa chaɣ hali garabili gba ka n bɔri yɛn tooi chaŋ ti pili bulɔku maa ŋmabu di zuɣu n baa chɛ kpaŋsi maa paɣa maa o ni be a to shɛli maa di viɛla tuɣin polo maa ka n chɛ amaa din nyɛ di nyin daa ku kpɛri mi hali ti da polo tɔbu ka garabuli tɔbu na nyɛ na gba ka yɛn chɛ wɔbiyɛri hali ka ŋɔna maa nyɛli gba tɔliŋ zaŋ kpa tali polo maa gba ka n dali maa tɔn paɣa maa ŋun yɛn ti ŋun ti dali da bɔyi nyaanga akai baa chɛ akai tɔɣa maa zuɣu Naawuni zuɣu ni yi taɣa pam amaa pumpɔŋɔ ti ʒiya ŋɔ n lan ka dima tiŋgbani ŋɔ ni ka nyini yi bi yɛla a ku baŋ ni jɛrigu jɛrigu nyaa ka a tabi zaa da poli ti mɛ ya ka n chaŋ ti dali poli tɔŋ ka gara bi tooi bi nyaŋ. N yaani na nyaŋ Ka shɛm nya bala. adakabili bee ba adakabili maa ka yili. Dini gba ti zaɣ di zaɣ maŋli maa ni gba kaman bɛ maa. Yisin ka n wuha. Yaa yisi ka n wuha. N chira a ka zo pahi a bibili zo ku nyɛla ma. Man yaa yaa yisi ka n wuha yisi zan. A mi an tooi baŋ a yɛn Ka yaɣa yina ka kula n baa chira. To Di chaɣ- chaɣ mina ti mali yɛltɔɣa waɣala. Dini n kani maa na. De waɣala mi chani maa na yɛltɔɣa waɣala n kani maa na. Ka n baa Di zuɣu yaa daŋmi ŋmaligi pɔi ka ti naan bɛ. Ai. Chama Man pun- Man pun zɔra vi pam gba. Man pun chaɣ mina ti mali taba. Ai, dama dama dama. Ai, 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 a ban baa N so nya jam n nyama. Ai, chama. Ai, kai. Wa na. N ku chaŋ to ha dakala. N ti dali polo to. Ka zaŋ chaŋ daa birigi niriba paɣaba. Wa, a ŋun yɛn paɣ o suwa. Chama. Barigami ya. To bihi ayi n yooi maa bin yaa ku yooli ŋun ku birigi zaligu maa o yɛlli nyɛla o yɛla ka o zaŋ o kpalaŋ pishina ni o niŋ o gbambili ni di yoogi n yaa chɛri o yɛltɔɣa di yaa n yo sama. Sama ŋɔ n nabiri ti laɣiri nyin ku chɛba ka bi bɛ sama ŋɔ ka ti laɣiri nabi. Ako mini maka janda ko e o yala kanin ke yi pigo logo safi din ko mo da ganda ka Nyama nyama se samara n je lɛba chɛli ka ʒini. Shirima kai bin ŋa wa kai. Nyama paɣa maa shafi. Ka yɛn bi chiwo ka ti n paali ka o yo. Bin ŋa o la. Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila koya ni din chɔɣam nin kpɛma Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila koya ni din chɔɣam nin kpɛma Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila koya ni din chɔɣam nin kpɛma To ka sokam su ku yiɣisila adakabila zuɣu. N nyɛ leeti gbambila. Bandi ku niŋ n nyɛ leeti. Bihi ayi ʒiya ni bi ti lan bɔhiya. Ami ashili dinim be di puuni Adakabili ŋɔ din wurim shɛba dabbiya Adakabili ŋɔ ni tuɣili shɛba. Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Number 7. Number 8. Number 9. Number 10. Number 11. Number 12. 13. Number 14. Wai o zaŋ o laɣiri tima. O talim. Number 15. Number 16. Ka bin yɛri ka afa maa paɣa duri ka a yɛn paɣa nyɛ. O mi bi talim ma na. Tɔri yɛrimi nyin fo n ʒiya la. Ka ŋɔ yaa zaŋ o na ti niŋ. 17. 18. 19. O talim ma. 20. 21. O o eh kamon paɣa maa o tani. Tori a kwen birim mi ʒiya. O paɣa maa ban O jama samara zuwa yina yi. Hey, 22. O kana. Ai o tani mama. O ba an ʒiya. 23. Ka ti ba bɛ. Abu kana biyo. Anya mintin kama labra tani ti liɣiri ŋɔ maa di bi tuni kama minti tan ku paai ka so bi kana di bi tuni niŋ la laɣa shɛli ti toya ti bɔri ni yuun ti yɛn giligi ka liɣiri maa chaŋ viɛnyɛla amaa a ʒiɛm gba ya ʒiri Man ku bɔni ti kpaami mɛla duri ayi. Ka yi mi yi bi yirina duri ayi mɛri ya. Ya. Eh? Eh, pumpɔŋɔ ti pa toma. Eh, number 1. Yaji mun shirku to. Number 2. Million. Number 3. Number 4. Number 6. Number 7. Hey, ai samara bore to akama bore akai. Ya chile tab nyibi ni ma. Ya sule to. N shɛ sɔɣiri n jeeni ma la ni wula a liɣiri kam paŋ ni. N ni diri wahala shɛli zaŋ na ti sɔɣiri. Number 9. Miliyan dibaayi. Nyama, eh, minti ŋɔ zaa. Din daa na piligi minti ŋɔ, dondira n daa ku be tooni. To amaa pumpɔŋɔ, eh, kusa kpaŋdi o maŋ pam. Naanzuɣu hali ti ti kpaai liɣiri ŋɔ sɔŋ, a baŋ kusa ŋuni tooi daari kusa ŋuni tooi da Benz bag gba ka di chana. Yi bi kpaŋdi yi maŋa, kusa ni ŋme yaa yi ti tɔhi maa puuni. Thank you. Anya ya ʒiŋ maa pun di daa tuni ti deei ma ka a ʒiya tali maa n-ti kusa. Ŋun pa o zuɣu ŋɔ maa ka ti di fali n-lan zaŋ puɣi ka o gbubi dibaayi maa zaa din ku nyɛ shɛm m-bala. Ai, Samara chɛ yɛltɔɣa. Number 10. 1 million. N bi gbihirimi n je tɔɣa ka so n bɔri Ya ne ka dara maŋa, a yɛn dara maŋa hali. Tɔɣa bini ka bi ʒiya zuɣusira a nangbani. Hey, hey. 12. 13. Zari nyaaba la, palan kɔbigu maa wahala ka n di n yɛli maa, di a bɔm. Fo maa noli. 14. Sama tandi de ni sa tali maa tihi ni kpali maa zaŋ pahi. Anya ya, Samata, o ni chɛn chɛni shɛm ŋɔ, o mini Samara n-nyɛ yi. Samata bi jini o kpaŋ o maŋa, Samara bi bɔri ni o kpaŋ o maŋa. Man man so. Nyin so, a Di niŋ ka paɣa ban kanna, di niŋ ka paɣa jirigu chaŋ ti pihi kpiɣi zuɣu. Din chuɣu tɔri Ka ba maa daa be o tooni. Nyin daba n wɔhi be a bɔɣiri n-kpi, a yɛlima bi nyɛ mina ni ni wula. Ya ka bi daa zaŋ o chaŋ tuma tumda. Ka bi tali tali yɛma i bee n to ka ti baŋ. Man tɔya. Ka yi daŋ ku yɛli maa. Yi nyaɣa yɛli shɛli. Kpe zaa man daa kpaŋdi n maŋa bɛ o ka kusa kana n ti jampi gari n zuɣu n yɛli taali. Ai, a nya ŋɔ yaa ma don dira, ma n tumdi mi. Daɣu ni mi doya dira. Ban tali ma shɛli maa bala. Sa nyiriga kaman dobi. Diɛhi ne n tumdimi. N diɛhi ne n wahala yaɣaya. Ti sa ti kuma bukaata zuɣu ka n gba kpaŋ diri wahala maa. Bini ŋɔ maa ka n she taŋ yɛn zuɣu. Kusa maa ka yɛlli na. A diɛhi ne ka yi diri wahala diɛhi ne wula ka yɛn yɛli. Iya ti nyin taali bi ku dɔɣi maa sa har baari ba la late. Di saɣaya dondira ŋɔ ka yi tɔɣa shɛli a daa chani la tooni ka ti labiri nyaanga ka gbuna. Ka taali n-nyɛli. Ka zabili n-nyɛli. Samara, Ai ti ko saɣili. N yɔri bi shɛŋa maa. I bi Naawuni zuɣu di moo maa yina ka mini bibihi bi lahi yɛn laɣim. Ai bibihi mali laɣiri ma bi yɛn laɣim. Naanzu i go mali mo mo pam i group ŋɔ maa i bi nyɛla chaŋ ka ʒiri n bia ŋɔ maa shikuru ka bi karo n bɔri ni a taata shɛli ka niŋ maa ti kpaai ka n tɔɣi shikuru ka ku yɛri ka i ku fo ka ku gba yaa ku mali mo buŋɔ a ti yɛn to a gara taali nyɛ Fajima! yaa gbubi gaazɛta ka bi gbubi viɛnyɛ taali nyɛ Wai Fajima ŋun ka yɛ bin kole kola bin ŋaw sokam ni so so a ʒiri sokam ŋaɣu bin ŋaɣu ŋun lee ka. Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adakabila Ma, ma, ka kom toobu. N ŋɔ polo ka n yina maa. Wai, ma saa chaŋ ti nya. N nyɛbu. Adakabili maa ni. Wula. Wai, bi zaŋ so to kpuɣi. N wun so yɛ ma. N wun so yɛ. Naawuni zuɣu ka n yɛli. Ma, yi daa adakabili shɛli yin ku shee maa dini. N ma Naawuni zuɣu a bi so. Di ba ŋmari ʒiri pam. Hali asibaasi ŋɔ mini o bala ka a ti yɛli o. N ma zo n yi dinni Naawuni zuɣu ma ku tooi leei tibiga ma ku tooi leei tibiga ma ku zo n yi dinni. N yaa adakabili maa ni. N yaa adakabili ŋɔ ni. Laabira tabiiba a bi yɛli. Ni ni ku di wahala shɛli niŋ adakabili ŋɔ ni ŋɔ man san pɔhi kpaŋ kam kpandila adakabili ŋɔ ni. N yi ku nyɛla kobo di kpandila adakabili ŋɔ ni. Wa ka a ti yɛli n yi dini ka chɛ laɣ gbaliŋ maa ka di bahi yoli. Sina yɛli tima man ni ku nya adakabili ŋɔ kpaŋkpaŋ ka bu. N maa ʒiya ŋɔ a ka tim a bi chaŋ shɛli. Dabɔi ku nyɛ dabɔi ŋɔ a bi du kuliga ka chaŋ ti kpe adakabili ŋɔ ni. Shiri ku nyɛ ŋun mali yaa chaŋ ka bi ŋub o. N ma naan zuɣu yim dinni man suhu daa yi gali pam. N ŋubi shɛli bi ŋub o ŋɔ maa naan zuɣu. Di bi pɔhi bɛ mi bi yɛl o. A nyɛla adakabili maa n ka tim. Amaa di lala laɣiri maa zuɣu n yi ni gbala foli ti tim di zuɣu ni ti tim di zuɣu n ku chaɣi laɣiri bahi. Man yi ku yɛn gbala foli kam n ti tim adakabili ŋɔ maa zuɣu wai hee ta zaŋ chaŋ ti adakabili ŋɔ ʒi dali a ni nyɛ lahachibisi wai oo kana ti bi kpahi ni n ʒiya maa ti zaŋ li bɔhi ti tim ti yɛn pɔhimi ti tim ti ni ŋun kpɛma ka faai laɣiri maa ti Boyeyela ka tim. Wai, maa mi laabira ta. Wai, man tɔha laɣ kara niŋ adakabili maa ni pam ni yɛn chɛli ka di bahi yoli. O di tim ka ti yi ti yɛli diri maa, di a pun mali. A pun mali li mi. O ka. Naŋgban biɛɣu na. A ka yini nyama maa malila tim. Mali yɛli o yɛli ni yim dini mali maa ku chɛ ka laɣari maa pahi yɔli. Kam ka n yɛn niŋ n gba ti vaai laɣari ni niŋ ka kpaabu dali. Ee din ka bɔhi maa yaa pun malila tim bee a ni yɛn dimi. Man ka man ka. Woi tima lani nya tima lani nya adaka ŋɔ yɛltɔɣa ni yɛra ka a zaŋ ma niŋ yɛra do pɔhim do yoo mali ma yiri chɛm ŋɔ ni yɛli di di tim na ŋɔ maa ŋuna bɛ n vaya mi aw mi bi kuli n vaya mi ka chɛ bi nyaanga. Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila poya ni din chɔɣam ni kpɛma Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila poya ni din chɔɣam ni kpɛma Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila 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 Ami bombe adakabil puuni Sokam ŋirimi cho adakabil ŋɔ Ami ashili dini m-be di puuni Adakabil ŋɔ din wurim shɛba dabbiya Adakabil ŋɔ ni tuɣili shɛba Adakabila Adakabila kana Adakabila Adakabila kana Hey, John. Come. Come. Ya kana yemi mo ka. Ya kana kam. Adakabila poya ni din chɔɣam ni kpɛma Adakabila John. Ya le. Kaina. O awya. Izuma te te bua pam. Ka ti ya zo. Ni zo ni ya ma. Yino fo wa ka fa. Ma no ma pa ni. Yino yino te fu mo fa ba fa. Ya ta ka lu. Yino ye be za. De zo ni ya o. Pa yino wa samba na konko kan yera fo ngone. Na nya fo ngone. Ni che ka ban ni. Na sara bi ma ka to. Aw me be wo. Zuwa ta so anya a yi de ka yo mu ke. Yini nde yini yete pa bo se. Te en ka pa fo ngone. Bi za da ka bi vo za yi. Ka ti ye ka gbble. Ngele. Ya da ka da ka bla. Ka ka da ka ti ta bia. Wai. E ko ti bo aga ka ni won. Ni o den yan ka yira. A sha ba nya ma nya ndo yete pa ma. Zore. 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 Nyama ni nyango. Am bang na de. Bishini am ki do yit ni pa. A por pa. A tu ba ba ka le. Ami. Sama sama di chang. Sam sam sam. E inshallah je chang yen ta pa la. Eh? Inshallah je le ya na chang ye bang pa. A da ka ne ne nsa chon ni mama ka fa te a ka ta na ni ami an yi bi a da ko ma dini yi te fon pa ba sa ka te san la te nsa na to ron ka yi se ka na cha college na la cha te yi ban pa zan sa ba hein na nzo aba mi on ni na ko ti kulla ba kan yi yen di ngoza ma mi na ti ma wo yo tim te pa kwarfile dai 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 yaya kana ti ma da kam ti ma da kam a a ka bi yele a da ka shele ye te pa bo fon wona den chama mbola ba de so ne ni nyango eh ni mama na kula ni fon ngo ba da kam eh de so den den ye ti ma dun ma ti bon ka Sora na ka kapa aba ni yara ya benda ko cha shi benda vo kom Jɛrikan dibayɔbu. Chɛla dilan yɛli dilan yɛli dilan yɛli piina. Chetu. Chetu. Na. N chaŋla mita. A bi nyɛ n saafe bi? A bi nyɛ adakabili saafe bihi maa ni ku mali pari kuriga nim maa gbuni maa a bi nyɛ li? N ma bi nyɛ li. N je diɛma lala. Ka kpɛ ti bɔri shee pam. Ma ka di yi pa shɛli polo maa a bi yuli. Shitɔŋ kuma. Adakabili saafe a bi nyɛ li? N ma bi nyɛ li. Ooi Naawuni yaɣa n yɛn kpɛ n ŋɔ bi ʒimi guli ma. Dari kpɛ ti bɔ adakabili maa saafe tɔ chɛba niŋ jɔnjɔn. N nyɛ di kuri ŋɔ ni bɛ duu ka n ku tooi sɔŋ bini. Abba abba a ku yu ka chɛ ŋɔ maa. Sakafa ŋɔ ku yɛra a la yoli yoli. N ma nyɛ li. Saafe shɛli n yi do duu tiŋli maa a mi dini n bala. Oi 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 n yab gbaliga. Shetu shetu ka daa ku bela yili ŋɔ ka n ku diri wahala n ku duɣiri saɣim ka a ku dira yoli yoli. A ni kpuɣi shaafe gaɣinli din be ka kpaŋ ŋɔ maa o n yab gbaliga. Adakabili saafe bɔŋɔ maa. Adakabili saafe n bɔŋɔ. A yɛn kuma mi n ŋɔ bi ʒi tia maa gbuni guli maa a yɛn kuma mi n shetu to gbaa maa kpaŋ yaa gba gbaa maa kpaŋ shee je ŋɔ gbaa maa kpaŋ. O Naawuni. Wula. Bueno, fajiro. Bonyo. Islam pa. Ne zabila. Ne zabila. A bɛ yɛri. Chema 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 ko kala tikala ba lema bi ku. Ti daa dakabili maa saafe maa a bi nyɛli. A dakabili. Ti minti maa. Ni ma la minti. Kida adaka kulu saafe gbambaɣa bɛ ni bi ti ya adakabili. Chema dasiba yi bi niŋ shɛli a ni wula ni mali karimbaani. Adaka kali bi yihi maa gba bi ti ya adakabila. Ni wula. Chema gba ko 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 bɔya ka ka ku tɔɣiba yɛltɔɣa. N baaba n ʒila kpɛ paɣari ŋmana ka n ma bɔhima ni adakabili saafe maa kaman n yɛliya n bi nyɛli mi n nyɛla saafe shɛli ka di do duu maa tiŋli maa ka n chani ti kpuɣina ti tim ma ka n ma di gbima luhi tiŋa. N zuɣu. Goya ka a niŋ ma? Eh? N baaba n bi niŋ o shɛli. Ka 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 hɛri bi ŋɔ sɔŋ tiŋgbani. Ka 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 gba ŋɔ n hɛri n sɔŋ tiŋa bi ŋɔ. N ba zabila a bi nya ka n chaŋ. Ma yɛn chaŋ maa. Ka ka hɛri bi maa sɔŋ tiŋgbani bi ŋɔ. Ka gba bi maa n hɛri n sɔŋ tiŋa. To yɛn hɛri ŋun maa nimbili zaɣ yini. N yi hɛra n sɔŋ tiŋgbani ya ka n suhu maai. Ka naan bo kpaŋ n chaŋ warwara ka bi zaŋ a kuli a yɛra. Shɛti zuɣu. Shɛti zuɣu. Shɛti zuɣu yi bi niŋ a laa n ma nina ŋun gbaai ma. Shɛti zuɣu yi bi. Hui. N ba zaa a bi maa ka yoli bala. Eh? Eh? Yaɣa bɔhim dibu. Paɣa Yaɣa bɔhim dibu. Paɣa ma ma ka dooji sɔŋ tiŋa. Ma ka dooji sɔŋ tiŋa. Yaɣa bɔhim dibu lala ka n bɔha maa. Oi. Tini n bɔŋɔ ŋɔ tini n zali. Yini n zali dibu. Ni ŋun kam pe ni o na yɛn dimi. Dila ŋuna ye? Aba. N gba mali ni zali shɛli. Din ka zali. N ka na. Di zuɣu yaa naawuni bi mɔŋ gba dee. N ni zali shɛli. Oi! Sɔliya fɔ! N baaba. Maa chaŋ ya bɛ o. Ni bi zaŋ a lɛbi mɔɣuni sankpaliŋ yuŋ ŋɔ n-kuwa. Shee je nyɛma n ba bihi ni. Ni zaŋ a lɛbi mɔɣuni sankpaliŋ zuŋɔ. Maa a tooi gbirila bihi ka bi shina bɛ bɔ. Maa gbirila bihi ka bi shina. A lɛbi sankpaliŋ yi bi kuwa. N yi bi kuwa n ba n ba ni n ba n gbaai ma n ma ni n ba n gbaai ma. Chalo. Ŋɔ maa mɔgɔri vuu bela di ni. Hali a yi puuni ni tuɣili vuu maa ka a labina ka n kuwa. Mani ni bola la. Ka naɣ a ʒini. Tambu, o ku kula kpa chaŋ ti doya a ni kula wuntaŋ ŋɔ ka n yi bi ku a mi ni kpɛ wuntaŋ dooni ma wuntaŋ doo maa ni ka a ko n bahiri gindi maa to a ni nyɛ ma binshɛɣu zuɣu ma wuntaŋ doo ni ka ti zaŋ n labi ka yi niŋ n tima chɛba gba doo duu Adakabila Adakabila N be pala chɛli ba ko yi tuma naawu yaɣa n yɛn kpi ŋuni yɛn faami bahi yaɣa n niŋ bini ŋɔ ka boli hali yaa tuma la naawuni na ti tam lala ʒibɔɣu yɛn ʒi ŋɔ ʒibɔɣu yɛn ʒi ŋɔ n konko sɔli sɔli ti ku nyɛla shaafi ŋɔ ka mali pa ka ti zuɣu n du zaa boli chɛ yaɣa di kuli yaɣa n yɛn kpi n tuma la naawuni na ti tam la ka a takabili zaa paara zuŋɔ di kparigibu n be pari nya a mali abba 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 wula diɛma ka a diɛmdi ma shɛm maa abba a ti ti yihi nya bubili ŋɔ maa tima abba man chaŋ diɛmdi paɣali daadaka bi shaafi ŋɔ maa ti man ku je lala hali biɛla biɛla abba ni man chaŋ waligu tiɛma shɛm abba zom naa zaŋ tima ti n chaŋ ma nyin ka n guma din bɔri shee pam Adakabila ai zin maa n be pari din je la zom naa zaŋ tima bi nya di ku chɛla mi ti bihi ŋɔ ni di chaɣa bi karim naba na abba wula ka a diɛmdi ma shɛm maa n yi dani nya di bi tu ni a di chɛ ka mina diɛmdi dachaɣali n ti yaɣa man je lala wula ai ka le nyɛ zuŋɔ ka yɛn pila laa diɛmbu bee n pun diɛmba ŋɔ ka a dagaba ni wula biɛni n mina ku so wali chaɣa suhum ti damli n mina ku ka daa man kɔli zaŋ yɛ ti bɔŋ yira adaka bi ti ya di saafi n pindi zum na n tima yɛlli zum a duma la naawuni ti tamla nabsi maa daka maa saafi tima ka n chaŋ chaŋ ʒi na adaka ma sima yɛ ti ma ka bi tima ka bi tima ka tima shaafi ŋɔ maa shaafi ŋɔ maa ka n bi mi ti tɔɣisi shɛm zum naawu zuɣu na zaŋ adaka bi shaafi tima ka n chaŋ ti yoogi ka bi ti yoogi adaka ŋɔ a tara ti ka ti yɛn kpaa a niŋ ŋɔ ma bi ni kula n taɣi zum naawu n be pali jaaba din lihiri ma la kpɛm ti zaŋ kumi na yim ka wala zaa lan bala n be pali zum naa je lala a nani ma di bua ma bi kpɔli di zuɣu a nani ma so a diɛmdi ma ma yo man san man yin diɛmdi ma di zuɣu a nani ma ni bua di nyɛ nimmoo ka a nima nyin niŋ nimmoo bua bi ma bi kpɔli ka n kpɔli ŋɔ kpɔli nyini ku kpɔli naa zo nyini kpɔli n mina konko n be duu ŋɔ ni n mina ko so bi kpɛri na duu ŋɔ ni ma n mina konko ni ŋmɛ ŋma ka nya ni wula saŋa yɛ chɛ ma n bɔri so a di chabi ka a ti kpari ma n kaŋ yɛn kana police station ti bɛɛli ma n kaŋ yɛn yɔ sanni tima n nyihirimi n mina zaa zuɣu ka n tɔri adakabili ma n nyihirimi n nyihirimi ka a ti zaya ni ala kpa shaafi maa wula zuɣu ti zaŋ tima ala bɛ saafi maa ka n bɔri ta ka chɛn da saafi ayo he a yɛ bɔ n duma na n ku gbaaga shɛm maa a bi nya a bi nya bɔ ni a la nya adakabili maa shaafi a bi miri yɛla ka bɔri ma shaafi yɛla a bi mi ka bɔri ma di laɣari ka ŋɔya ka ŋuna a liri ma maa ee zom naaw labisi tima n pa ku gbaala na yaɣa bilen bilen ŋɔ di lan ka sɔɣisim ŋɔ mi lan ka balima nyini kpaɣali mani nyɛ ta yaɣa nyini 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 be pali dini nyini a bi kpa shaafi ka bɔri ma di laɣari n be tali na zaba a kpaya mali maa liiga maa lee ai to ka yɛla maa bi dee kuri yaɣa n bɔri ni n chaŋ dee zuɣu ti chanila kubɛ puhi n ŋɔya n be tali na zaba ti daa dakabili maa shaafi maa nyɛla adaka bi shaafi shaafi bi nyiin bihi ŋɔ nyiin bihi ŋɔ n bi zaŋli pa di bini maa zuɣu kopu liŋ la zuɣu nyi bi bɔhila bihi maa bɔŋ yɛn niŋ dee saafi nyiin bila nyi ku chaŋ ti chaŋ chaŋ a chani man zaɣ kurili ŋɔ a ti ka ti n bɔhiri ma saafi zaɣ bilifu bɔŋ yɛn niŋ di nyɛ duu maa saafi ma dini n yiliya n be tali na zaba chila a saha ka yɛlima nimmohi yɛltɔɣa ti daa dakabili maa shaafi n bala ka a saha ka man niŋda ka n piri bi bia nya ka n ŋahi bi mi bia nya n bi paai saafi ya n bi paai saafi ti pa shɛli ka a ti bi wɔm n bi paai saafi man je a saha nyɛla zom naawuni zaŋ shaafi maa tima ka n chaŋ zuŋɔ ka bi yɛn yoo ka sokam nyɛ o zuɣu suŋ tariga di sinii ni saafi ka a yɛri ŋɔ bee kulla ni ku yɛri nimmohi shɛŋa ŋɔ maa di saafi ka a yɛri ka daa shiri bi paai shaafi bɔya niŋ saafi bɔya saafi ma ye bi maa ta yiɣisigu bini yɛli di ku nyɛla a yɛn faba mi yaa man ma kootu man bi chɛni kootu bɔma a saafi bi ʒi la ilaha a nyoa shiri ku yɛli ŋɔ ka bi bɛ kpɛ ŋɔ bi shiri ku ni yɛn zuba mi kan paala a saafi kam mina n bɛ duu bihi ŋɔ daba la ka bi paari shaafi bi mi la shaafi shɛli din bala ka bi paari yɛn mina n chɛna a bɔma shaafi tima ka man chaŋ Bom tuma ka man chaŋ ma je zabba yɛltɔɣa zuɣu ka bɛ vaari. A yɛn zaŋ lala bini ŋɔ maa m-bɔri ni a zaŋ li n-nyɛ kinkansi n-nyɛ li ka a yɛn zaŋ li niŋ ma yaa. Di ŋuna di ku gbaai. Di yɛn nyɛla kinkansi ka a yɛn zaŋ ni a yɛli ma ŋɔ. Di ŋuna di ku gbaai. M bi kpuɣi saafi. Woi Naawuni, woi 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 Naawuni, yaɣa nyɛ n kpee, adakabili shaafi yaɣa nyɛ n kpee. Zum Naawuni, a ku zaŋ tima ka n chaŋ. Abba. Nyama, dondira, dondira, di chaɣiri paati, di chaɣiri paati. Man bi kpuɣi adakabili saafi. M bela yi binni ka kpuɣi di saafi. Bɔɣa yɛn niŋ. Ah. Chama. Chama da adakabili saafi. Eh, Paɣa so yi kana bɔhim ya niŋ ka niŋ. A ni bɔhi a saafe shee ka a bɔ dama n bi kpuɣi saafe n bi kpuɣi saafe paɣasaribili yi ka a bɔhim ya niŋ ka niŋ. Adakabila n nuu bɛla adakabili baatɔra nyɛ jaŋaya ah n bɛ garimpo baatɔra yi ku bi nyɛ jaŋa ban da vɔbisi lihi lihi mi nini eh n mala yɛn dɛm ti yɛn niŋ zaɣ kura ŋɔ ka a na ku dɛm ma di yɛn kpɛma ŋɔ maa mali ka nini eh n kpɛla duu ŋɔ a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ nuu ka dinni N be garimpo baanjira gbaai ma ka n yɛra maa n nimmoo zaa ka n yɛra maa ka a sahi. Man daa yɛra la adakabili ŋɔ maa yɛtɔɣa yim di yɛla ni, yim di yɛla ni ka a zaɣisi. Ɛhɛ, tɔ di bi nya ma, man nyin bɔr a yɛla, nyin bɔr a yɛla. A bi baŋ ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, n daa adakabili maa bi kpuɣila a duu maa ni n-zaŋ li mi niŋ a duu maa garo lɔŋni. So mi ka duu maa ni pahi m mini a zuɣu. Naa ka n yɛri a maa. Ni bɔri ni a baŋ binshɛɣu yaa? Ni bɔri ni a baŋ binshɛɣu yaa? Ɛɛ, ti sunsuun ŋɔ na, a ku yiɣisi kpe di solatu ni, a ku kpe solatu ni, ta yiɣisi gba bi chɛ yɔhiri daarila dundoya ka kpɛri kpaɣisira. Din tooi niŋ ka di nyɛla di sunsuun ŋɔ ta yiɣisi maa yaa kpuɣili maa. N daga n pu paɣim yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa. Ka yiɣi zuri waayo ku tooi zu adakabili ŋɔ. Bɛ guri niriba soli n-fari ba waayo adakabili ŋɔ maa ŋuna bi chɛli. A duu ŋɔ garo lɔŋ tayiɣi yɛn niŋ wula baŋ ni adakabila be garo lɔŋ ni? Afua. Tayiɣi yɛn niŋ wula baŋ ni adakabila ni be garo lɔŋ ni? Afua. Wa. Afua. A ku yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila kaman a bɔri ni a zaŋla a yɛla mii ma. N nuu ka, n nuhi ni naba m-bɔŋɔ, n nuu ka yɛtɔɣ shɛli puuni a wu bɛ Ŋɔ ŋun lari maa mi. Yɛ kaman wula? A duu, a dakabila, a garo lɔŋni ka n zaŋ niŋ, ka ti bom bom kom, ka zuŋɔ nyɛ a dakabili kpaabu, ka sokam laɣisi ʒiya n-yɛli ni ni tiba guli ma, niŋkara ka bɛ deei ba daamaana din be di puuni. Ka sokam zaa ha ni mi di Mi mi ni di biɛhisa din niŋ wula ka di niŋ wula maa ee n je n chɛfiri N be gari kpa nyɛma. N nuu ka yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa. Adakabili ŋɔ yaa di nyɛ nyin dili a di yɛla nyɛma pakoya daamaana. Pimsi binyɛra bumbo sokam zaaha yɛltɔɣa biɛɣu kam din be dunia yaangi zuɣu din kpana ti ʒila a zuɣu. Afua, a mi ma hali ni zuŋɔ a mi nyɛma ni ta yiɣisigu. M bɔhi a mi, a mi nyɛma ni ta yiɣisigu. Ka bɛ dɔɣira tayaɣa mini bɛ o ni deei dunia tibisili. Bɛ bi dɔɣiri tayaɣa. So na ʒi n-taɣi puu dɔɣi bia sɔŋ ka ba ni tayiɣi n-doya ŋɔ. Ka ba ni tayiɣi n-doya ŋɔ, ninsal yi kul shina n-tibisili. Afua. N shɛrila afu. N shɛrila afu. Yaŋɔ tiŋgbana. Yaŋɔ tiŋgbana. Yaŋɔ buɣa. Yaŋɔ buɣa. Wa. Wa. N po Duuma la Naawuni na ti tamlana. N po Duuma la Naawuni na ti tamlana. N po sallallahu alaihi wa sallam. Po sallallahu alaihi wa sallam. N po buɣili jaagɔ nyini Po buɣili jaagɔ n bi po n bi mi adaka bi mo tɔɣa. Adaka bi mo bɛ a so. Adaka bi mo Adaka bi mo bɛ a so. Suwani da ti dani. Adaka bi mo bɛ a sani. Nyini su adaka bi. Nyini su. Naawuni so nyini su adaka bi ŋɔ. Nyini su adaka bi ŋɔ. Wai afua. A ko dihima ti yaŋɔ tiŋgbani ni. Afua. Wa. Afua. Wa. Har ya ka chɛ chaŋ ti chaŋ. Har ya. Buɣudiri bee buɣudiri ka chɛ chaŋ ti chaŋ. O yaŋɔ nim bihi sɔɣiri buɣili tiɛ tiɛ nyaakɔra ka n zaŋ. Ee ye buɣili kam. A shɛshɛla tiɛ tiɛ nyaakɔra. Buɣili kam ka chɛ chaŋ ti chaŋ. Di kuli tiɣisila a deɛ a tabi liɣiri zaŋ di a dibu. Wai. Taya ni mani. To chɛra chɛra. Ka naan yi diri gba a nuu ka di puuni. Nuu ka di A ni di ka ŋub nimdi doya luɣiri a nyina ŋɔ maa yaha. Oo wato a zaŋ a zaŋ danim na ti dihi ma bɛ o. Nyaa bom zo. Wai. Adaka bi maa bahi. Afua. Naawuni zo adaka bi maa bahi. Afua. Wai. Afua. A ku tooi suma. Afua. Adaka bi maa bahi. Afua. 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 Adaka bi maa. Afua. N bi nya n shaafi maa zaa din ka n kuli bɛ duu bɔra n bi nya n bi nya shaafi Shaafi ŋɔ a mi din bɛ shɛli. Dini wahala ku tooi bahi yoli. O mi di bɛ shɛli Naanzu n bi nya shaafi maa. Ʒii ŋɔ nima nima din daa yiɣisi n daa bi gbaɣiri n saafe bali bali. N saafe bi daa bi pihi zali ma kom ya Naawuni. Oi. Garibu ka bɛ yɛn gari. Wai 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 wai. Shafi. Shafi Hali saafi maa di kana adaka maa yi kana di kpari ti ŋmɛ n kabili ka lahi bala ee ya di kana saafi nim maa yi barigi to amaa adaka maa n lee kana hali di kpari ti kabili ka yi tɔɣa shɛli. Tɔɣa maa hankali di ku tooi deeli. Hankali ni ka a yɛli yɛltɔɣa maa tiri maa. Adakabila. Mama hankali kɔŋ la deeli. Muhammad Rasulullah. Adakabila. Dungla za yɛlli kan ko yɛlli. Wai! Za yɛlli kan ko yɛlli. Ti ʒi o maa. Liɣiri maa adaka maa ni bi kana ni parila ka ti chaŋ naa. Aribo bɛ o. Aribo. Adaka ŋɔ yiri beni ti na bo kapinta ka o lee ka ka ti pirigi laɣiri ŋɔ doo mali laasabu pam ka yi. Yi mini ʒi ŋɔ kuma nyɛ yi mini fɔ ŋɔ zaa maa tiri jima yi baŋla bo sheege so sheege niriba ashɛm maa ban gbubi saafe nim maa bi so ku toya ni saafe maa Kani. ninkuri pii so ŋun zaya ŋɔ maa a ni ku toya ni Adaka maa kani. Di ti ku tooi wum lala yɛltɔɣa ŋɔ maa sheege n ta ka n bala gaɣa yɛli taba ka ti chaŋ Samara kara ale ti ti sheege n nyɛ a ma daa lali ti daa lali bi yɛlɛ ma chɛliya isa ʒiniya i niŋdi ma isa ni yoli a nyɛ ya discipline ʒiniya zuŋɔ da kɔrɔ maa late kara puuni dama maa ni niŋ wahala Ŋun mi o yɛli ya maa ka ʒi. O ku tooi ʒini. Ku tooi ʒini ti chɛna a da kɔrɔ o ku tooi ʒini Adakabila zali zama walla. Adakabila zali zama. Ŋun kam sun kpuɣi adakabila ŋɔ mali mishili. Di lan gbunni ti vi. Adakabila. Adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma. Adakabila. Adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma. Adakabila. Adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma. Adakabila. Adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma. Adakabila. Adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma. Adakabila. Adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma. Adakabila ŋɔ din wurim shɛba dabbiya. Adakabila ŋɔ ni tuɣili shɛba. Adakabila yiɣiya ka firi. Ka ŋun jɛndi kpuɣi adakabila ŋɔ. Adakabila bɔrigiya. Ka ŋun zuŋ kpuɣi adakabila ŋɔ. Ma pupu daali ma ti chaŋ maa ŋɔ ni ti labila ti ʒi n'o ka na. Tori zuya magaji a zuɣusu zaa nyɛm ka di kana ti gbaagi ka a yɛ yɛ maŋ ka yi liɣiri maa. Kari na paara ban nafsa de bihi maa ni saabi bihi maa ni bɛ shɛba sani maa Naawuni zuɣu zaa yuli miliyɔn kɔbigu kɔbiga Naawuni zuɣu. A ma samba ni gba nyaani o zuɣu maa ayi nyɛma Naawuni zuɣu nyɛma liɣiri maa nyɛma. Zuɣu binshɛɣu kam nyɛ dooshee. Na yiɣisigu a bi naala noli ni bi zuti n chaŋ a ʒi yina bi nyɛ ka so bɛ ba ka ka di nyɛla o zu saɣasiri ka n ʒini Adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma. Adakabila. Adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim mini kpɛma. Adakabila. Ka ŋun san ka adaka maa be ŋun san ka di je ka bi yɛ ka a miri nina luuri ti la ŋun san ka di be ka bi na fuma noli ka ku fa noli ka ʒiya nyaŋa n ku bahi suɣuri fuma. Sori yɛlo sori yɛlo sori yɛlo. Gaza bi da yiɣi ka yaa zuwa zuwa fɔrimi. Ka ya na wula. Ya ŋɔya, ya mali yaa. Din ni tooi bɔ yɛlima. Di chɛ wula. Ka yi kanna ti zaŋ Ya lo ma mi vihi dihibu. Ŋun kpaɣa adaka ŋɔ bee? O bee ʒii ŋɔ ni. Pa tooi kpuɣili. Di bee paɣa Ka yɔɣu ŋun ka a daŋ tinvurigu bɔɣu mahali. A ni gbaagi a tayiɣi maa nyin gom ka n nya ka a mi ku gbaag o nyin zaya ka n baŋ ni a kani. A yi beni nyin chama ka a ti ba napɔŋ vurigu goma. A yi ni gbaag o nyin zanimi tab ka n nya. A yuli booni bo? N yɛrimi ka a yɛra. A wumya. Man do n dira. A dako yi bɛn sani. N din fi. Din gbaa ma. Din gbaa ma. N yaba. Sanni chɛ ka n baŋ di mi ka o sanni chɛ ka n lan baŋ. Tolo! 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 Ka n yi ku zaɣisi ka yi yɛ ŋuni n kpuɣili di nyaaŋa zuɣu labbu yi bɛ nyin lab maa zuɣu. Ka yaba yuli maa bini maa zuɣu viɛnyɛla. N yaba ni o chiha tiŋgbani vurigu chama tolo ti bɛ o sani nyin tolo. Yawa, ban ka o sani maa, ŋun lan pun gbubi saafi maa. Ban ku baɣa taŋ. Ŋun kam bɛ kpe. Ya, kala man ni tooi kuli. A gbamba maa yi taai soli a ni tooi ku o nuu kani. Yo nuu kani yi tooi soli ka o chaŋ. Ni tooi kuli ka gba sa tiba nyin kuli. Na tooi chaŋ. Kala yi niŋ yɛda n kuli ma. Eh, jama di ti nyɛ shɛli kam a wum. Chama, bɛ taai soli. A yuli booni bo? Mansala. Di bɛn sani. N gbandin vii ma. Din gbaa ma. Tolo. Din vurigu bɔɣu mahali ka yɔɣu kamu. Di bɛ o sani chɛ ka n baŋ ka di ka o sani n gom ka nya. Bɛ chɛ ma ni di bɛ o sani. Tolo. Tolo. O nuu ka dini. O nuu ka dini. A yuli booni bo? Mana afuwa. Mana afuwa. Di bɛn sani. Di bɛn sani. N gbandin vii ma. N gbandin vii. Din gbaa ma. Din gbaa ma. Dolo. Din vurigu. Chihibu. Ŋuna ka o yɛli ni ka ŋuna dolo. Alizin vurigu. Chana dolo. Nina zaa kpaɣi ma na ŋuna di pa ŋuna ni chɛ ka n baŋ ka di nyɛ ŋuna nyin gbaa mo. Di ka o sani. Bomo lana bɔ di la ʒee. Bomo. O bɛ nyin zani mi ka nyo o mi kani ni chɛ ka n baŋ. Tinvurigu. Dolo. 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 N chɛ ŋuni m-bɔŋɔ. Ŋun bɔ kpuɣili di bɛ o sani. Dolo. Tinvurigu. Ka yaɣari bɛ doliba. Bolibu. Bolibu. Bolo. Sɔnyɔɣu. Yɛra ŋɔ na kpari wumbu. N chaha. Jɛn chaha ka wuna. Dolo! Dolo! Pɔhim! Ʒiɛɣu! Yɛlimu! Ti paɣaya. N chaha ka wuna. Dolo! Bomo! Bomo! Ti tayiɣi maa. Adaka bila, adaka bila yisi ti zali.